はい、皆さん、こんにちは。はい、今日は英語のレビューをしましょう。いいですか？はい、では、始めますね。はい、私の趣味は本を何々ことです。私の趣味は本を何々ことです。読んだ、読んで、読むですか？はい、皆さんの答えは何ですか？はい、答えは読むですね。はい、読むことです。はい、これは英語で My hobby is reading books ですね。はい、パターンは何ですか、皆さん？はい、so verb form or dictionary form of the verb plus ことです。いいですか？ So when talking about your 趣味、hobby ですね。So use the pattern dictionary form plus ことです。はい、趣味は本を読むことです。はい、では次です。アメリカに何々ことがあります。アメリカに何々ことがあります。行った、行って、いたですか？はい、答えははい。A ですね。行ったことがあります。はい、英語で I have been to America ですね。So, パターンは何ですか、皆さん？So, verb た form ですね。plus ことがあります。So, saan ba ginagamit itong pattern natin? So, verb ta form plusことがあります is used when you want to talk about your past experiences. So, for example, na-experience ko nang pumunta sa Disneyland. So, 日本語で、はい、ディズニーランドに行ったことがあります。ね。Or na-experience ko na or naranasan ko ng kumain ng sushi. はい。日本語で、はい、寿司を食べたことがあります。はい、いいですか？はい、では次です。スーパーへ卵を何々に行く。スーパーへ卵を何々に行く。買って、買い、買うですか？はい、答えは卵を、はい、B です。買いに行く。はい、これは英語で I'm going to the supermarket to buy eggs. So, anong pattern ang meron sa sentence na to, minasan? Okay, so verb mas form. So, drop the mas and then add ni iku or ni ikimas. So, verb mas ni ikimas, it expresses purpose of movement. So, equivalent yung ni particle dito sa to. To buy eggs. Tamago o kai ni ikimasu. So, for example, I will go to watch. So, 日本語で見ます。drop the ます。見に行きます。見に行く。Or, はい、another example, I will go to swim. Okay, to swim, 日本語で皆さん、はい、泳ぎます。So, just drop the ます。泳ぎます。泳ぎに行きます。いいですか？はい、タガログでpara ですね。pupunta para. Okay. Again, for example, pupunta para makinig. はい。日本語で、so, マキニグ、キキマス. So, ドラプダマス. 聞きに行きます。いいですか？はい。では、はい。次。はい。これは、はい。1グループですね。So, verbs なグループ1ですね。So, 練習しましょう。change natin sa dictionary form or since each group po, tawagin natin siyang U verbs. Tas ne, mga U verbs kasi punta lang tayo sa U line. Tas ne, so drop the mas and then change to U. Tas ne, 例えば、はい、for example, I must
はい、うですね。会います。会うですね。はい、待ちます。to wait。待ちます。はい、change to ライン。はい、待ちます。待つ。はい、切ります。はい、ライン。はい、切ります。切るですね。はい、これはどうですか？呼びます。チェンジなさう、皆さん。呼びます。呼ぶですね。はい。飲みます。はい。チェンジと飲むです。はい。死にます。はい。サウンド、死ぬ。はい。書きます。書くですね。急ぎます。ぐです。はい。話します。はい。はい。ラインは何ですか？すですね。話します。話す。はい。いいですか？はい。もう一度。はい。これ読みましょう、皆さん。会います。Dictionary form。会う。待ちます。待つ。切ります。切る。呼びます。呼ぶ。飲みます。飲む。死にます。死ぬ。書きます。書く。急ぎます。急ぐ。話します。話す。はい、これは簡単ですね. So, madali lang. Okay, punta lang kayo sa line ですね. Para sa 1グループですね. Okay. はい。では、これどうですか？今朝6時何々起きました。今朝6時何々起きました。Okay, so anong tamang particle, 皆さん？で、に。はい、皆さんの答えは、はい、にですね。6時に起きました。Okay, so saan ginagamit yung ni natin? So sa mga specific time elements ですね. So for example, okay, 6時. So exact time ですね. Or pwede rin sa days of the week and sa mga dates. So yun yung mga tinatawag natin specific time elements or mga expressions. ですね. So months, dates. So add natin ng particle ni kung ang kasunod ay verb. いいですか？はい、英語で、今朝、this morning ですね. So, I woke up at 6 o'clock this morning. So, yung particle ni natin, equivalent sa English na at 6 o'clock. So, kung Tagalog naman, gigising ako ng alas 6. Okay, so importante yung particle ni natin kapag meron tayong specific time. At kung may kasunod na verb, gagamitin si ni particle. いいですか？はい。では、はい。もう少し練習しましょう。Okay. My hobby is listening to music. Okay. Pattern なんですか、皆さん？Ano ulit pattern kapag you're talking about shumi? Okay. So, kailangan may dictionary form plus koto des. So, my hobby. So, watashi no shumi. はい。私の趣味は音楽を聴くことです。趣味は音楽を、dictionary form plus ことです。聞くことです。はい。次です。I have eaten delicious mochi in Kyoto. Okay, so ang pattern na to ay talking about experienceですね. So, 私は、pwede naman nating i-drop si 私は. Okay, start tayo sa location. So, Kyoto ですね. So, Kyoto, anong particle after Kyoto? Location siya. Tapos may ganap ですね. Kumain. Nakakain ですね. Ng delicious mochi. So, Kyoto, kay particle de ですね. はい、京都で、はい、美味しい餅を食べたことがある. So, ta form plus ことがあります. So, na-experience ng kumain ng 美味しい餅さ京都ですね. So, ta form plus ことがある or あります。ね。次です。
Hi, I'm going to the convenience store to buy a sandwich. So, ang purpose natin ng movement natin ay to buy. ですね。So, pattern. So, si mas form. Drop lang si mas. So, kay mas, kai. ですね。And then particle ni to go. はい。行きます。買いに行きます。はい。はい。日本語で、何ですか、皆さん？Start natin drop natin si watashi wa, 皆さん。Convenience store na lang. So, konbini, ay, particle. Anong particle natin after the konbini? Since ang last verb natin ay ikimas, so destination siya. So, konbini ni, or pwede ring e. Konbini ni, or konbini e, ay, sandwich yo, purpose natin, kay mas, drop the mas, kay ni ikimas. Pupunta para bumili. I desu ka? Drop the mas ni ikimasu. はい。はい、では、これはどうですか？ここで本を借りることができます。ここで本を借りることができます。できます。Pwedeng makapag-borrow ng books. はい。saan? 皆さん、どこですか？はい。そうですね。そう、ライブラリで本を借りることができます。これライブラリは日本語で何ですか？ A ですか？ B ですか？ C ですか？はい、答えは、はい、C ですね。はい、ライブラリは日本語で図書館です。Okay, 気をつけてください。Ingat皆さんsa tamang spelling ng mga vocabulary natin. Okay, minsan kasi nakakalito siya. So, memorize natin. So, paano mag-memorize? Try to write yung mga vocabulary para tama ang ating spelling. ですね。はい。いいですか？はい。今日は、はい。これで終わります。皆さん。はい。英語のレビューは、はい。終わりです。はい。また皆さん、お疲れ様でした。バイバイ。